Ngwaneso ya ratehileng hohle mo leng teng mo utlwang lentswe laka a kontumelle re ke re bue ka taba ke ena tsatsing lena la kasheno a ke le mphidisetse molaetsa ke ona le bolelle diratsa ka hore ke ntse ke eme au momamedi wa ka ya ratehileng re kopana ka sheku lena le wena o qakehile re kopana le wena mohlomong o na le kgatello ya maikutlo re kopana le wena pelo e utlwile bohloko hobane baneng o ba tshepile ba o lahlile hobane bao o ne o nahana hore ba tla ema le wena ba o lahlile empa ke rata hore o tlo eme o tie ema o tie o fitise molaetsa ke ona ha ke tsebe hore o tla o fitisa ka eng ha ke tsebe o tla o romela ka WhatsApp kapa o tla o romela ka Messenger mara ko jwetse diratsa hao hore o ntso o eme le diphoso tsa hao tse neng ba itse di tla o kgutlisetsa ho bona ba jwetse hore ha o kgutli o ntso o eme ebile o tsamaetse saruri ba bolelle hore mantswe a bona a itseng o tla ba hopola ha so sebetse hobane le kajeno le ha o le bohloko mo tsamayang teng le ha o le boima dithabeng tsa bophelo tseo di nyolosang modimo e le mothusi wa hao o ntso o totoba o ntso o ikokotlela o eme ka maoto modimo a ntsa o tshwere ka letsoho bolellang diratsaka hore ntse ke eme bolellang ba llakaletsang bobe hore ha ke sowe bolellang ba batlang ho bona lefu laka hore ke a phela bolella ba itseng ha ke no fihla hole hore pele ntse ke ya au momamedi ya bophelo bo bohloko ya bophelo bo boima o jarile di-expectation tsa batho o jarelletse mahetleng e ka ke a o bona mo o leng teng o ntso bile o ipotsa hore ha ba ka bona ba tloring ha o sena seshebo ka tlung ha koloi ya hao e se e repossesitswe ha ntlo ya hao e se e repossesitswe ha o sena tjhelete o patala dikoloto le bo mashonisa ba eme o tsielehile fela bolella diratsa hao hore le ka hara maqakabetsi le ka hara mahlomola le ka hara dillo le ha ke sa robale bosiu fela ntse ke eme lenyalong la hao momamedi bolella diratsa hao hore o ntso o eme mosebetsing o thata o sa o lefeng tjhelete e ngata bolella diratsa hao hore o ntso o eme modimo ntsa o tsheheditse modimo ntsa o support-ile ba bolelle wa therekesela mara o ntso o eme ba bolelle ha o stable mara o ntso o eme ba bolelle lenyalo la hao ha le monate ka mehla mara o ntso o eme bolellang diratsaka hore ntse ke eme le diphoso tsaka tsene ba itse di tla mpolaya le diphoso tsaka tsene ba itse di tla etsa ke kgutlele o bona ba bolella ke kgutle ke hahamella pele ba bolella ke kgutle ke shebile pele ho na le moo ke yang ha ke so fihle mara ho na le moo ke yang bolellang diratsaka hore ba tshehe ba qete bolellang diratsaka hore ba loye ba qete hobane ha ke sowe
hobane ha ke soshwe ke ntse ke phela ene ha ntse ke phela ho bolelang hore Modimo o na le sepheo ka bophelo ba ka o lellang dira tsa ka hore ntse ke eme ha ke tsebe momamedi hore mo mmametseng o le teng o tshwerwe ke bohloko bofeng ha ke tsebe momamedi hore mo mmametseng teng ba itseng ka bitso la hao ha ke tsebe mohlauno o tsamaya ba itseng ka wena ha ke tsebe mohlauno o tloha ba itsa o tlo etsahalang mara ba typele message letsatsing la kajeno ba bolelle hore against all odds ntse ke eme ke lositse waiti mara ntse ke eme ke lositse metswalle mara ntse ke eme ke lositse mosebetsi ba bolelleng hore koloi ha ke sana yona mara ntse ke eme ba bolelleng tlohile ke se ke dula mokhukhung mara ntse ke eme ke eme le ha ba lakatsa ke iwe mara ke eme le ha ba lebelletse ho haka mara ke eme ba etsetse molaetsa kajeno ba jwetse ntse ke eme ho bohloko fela ntse ke eme ke alla bosiu fela ntse ke eme ha ona mo nka tshabelang teng mara ntse ke eme bolellang dira tsa ka hore ntse ke eme ke eme momamedi wa ka mo mametseng o le teng ha di tsebe dira tsa hao beha statusing posta ho Facebook e re dira tsa ka ke ntse ke eme e re lona bohle ba sang lakaletseng botle ke ntse ke eme e re lona bohle ba batlang ho bona ke wele ke ntse ke eme ke di bositse mara ntse ke eme o ntshile le ngwana mara ntse ke eme mosebetsi ha o saleyo mara ntse ke eme tjhelete e fedile mara nna ke eme Modimo ntse e le mothusi wa ka a ntsa ntataisa ke ntse ke eme bolellang dira tsa ka hore ke ntse ke eme momamedi wa ka ke a leboha go fitlhela re kopana hape ke wa hao ka lerato moapostola Gatebe ya reng ha ebe kgotso.